Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti nanga nen leki representi presidenti Chandrika Persat Santokhi, makandra nanga den Granlanti wrokoman bontu Rafak Surplus poti a no skrifi ondro dokumenti di o seti a kren di a moni fu lantiman mu kren nanga den wan di de a srefi leki lantiman. So now ofi ofi a tori disi seti a tai. Granlanti nanga den bontu di e go abra safety fu Sranan, den wrokoman bontu disi doro wan agri pe a no skrifi poti ondro tu dokumenti. Wan fu den dokumenti e taki abra a kren di den moni mu kren. A tra dokumenti abi fu du nanga a wroko fu den sma disi fu seti sani kon moro bun, meki den firi satisfaksi nanga ala sani di de fanowdu, di a bontu fu brandweer, a bontu fu skowtu, a bontu fu den sipiri, a bontu fu BBS ben tyari kon na fesi. A ministeria fu Ekonomia Afersi di de now ya so e drai a proyekti di den kari Surinamers Grow Enterprise proyekti, langa wan moni fu 60.000 dala gi wan wenkri di e seri meti nanga ala den sortu sani dati. A wenkri disi e tyari a nen fu Kenji's Pet Shop. 4 september di psa de, dan a wenkri disi kisi wan nyun lai nanga fowru. A no fowru di yu kan nyan, ma fowru di yu kan kweki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.